Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşakerdon ma, şima xêr ûmê ser bernameyê ma û Qala Reşt. Înşallah iş di heb misafirûn mêmanê xwu ra reyra ma înşallah yew çend meselû, yew çend dehkirû ser qal kên, qisey kên, temaşa kên. En verco ma misafirûn xwu dûn şima şinasnayîş la wera ver ma çina qal kên, ma çina qisey kên, ez qayîl inê ra bine behs bikir. En vernît, şima zûn, zûn ma Zazakî ha bin vîn, ha bin kor. Çunkî ma arê xwu, bêntarê xwu Zazakî qal nêkên, aye ra zûn ma bin kor. Ma sinê işkên warê zûn xwu bivicêr, wa zûn ma mebir kor. Ma înşallah ina mesela ser mişore kên, ma ina mesela ser qal kên, temaşe kên. We dima, malum şima, ponc şeş aşmo Tirkîye yenî yew dewir newe dest pê kerd. In nizdîye 56 serr o, dewin ma, welatun ma, bajarun ma yo fikro pîs, yo zulumkarî, yo örgüt peyda bî. Zaf însunun ma zehmet ke, zehmet kaş ke, zaf însunun ma, gencun ma, ciwanun ma inay ser ra tûna bîn herdê, tûn bar ke dewun xwu ra şî. Û hem yo ehlaq necis, hem yo fikr necis vist min miletê ma, PKK di heftê verî eşkera ke va ma xwu fes kên û ma tifingo xwu ca verdûn. Înşallah ma ana mesela ser iz qisey kên, qal kên, ma sualun xwu, mêmanun xwu ra pers kên. Aya mesela ma ya en peyen iz înşallah eğitim, yanî marîf zaf muhîm yo mesela ya. Û nizdîye yew serr iz marîf ser ra Tirkîye zaf meseley bî, zaf sorun vîcê. Ma se bikir, se mekir ina mesela ser. Çunkî genc ma hem dinyayîn hem axretîn ha tehlîke do. Ma qaşînî tehlîkî gun se bikir, se mekir. Înşallah ma inê hîrê meselo dehkirû ser qisey kên. Ez wazen en verî misafirun ma xwu, mêmanun xwu bid şima şinasnayîş. Mêmanê ma verîyen milletvekili mebus Hüdapar Mersin, Pires Faruk Dinç. Faruk Dinç, seyda ti xêr ûmê bernameyê ma Qala Reşt ser. Eyvallah. Şewa şima xêr bo înşallah. Bu vesîleyê xêr bo înşallah. In bernameyê ma. Humay razî, Humay razî. O mêmanê ma, misafir ma o bîn, nuşto, cigerayox, qedirşinas Sabrî Akgönül, Mehmet Sabrî Akgönül. Seyda ti xêr ûmê. Ti mîyan xêr de bî seyda. Ez mebusê xwu rê zî şewaş vana. Eyvallah. Homay razî. Mebus ma, Pires Faruk Dinç, ma şima ra dest pê kir. Ziwanê ma Zazakî ha bin vîn û unu ma riz ayun, ma se bikir, ma sinê war zûn xwu, zûn dayikaya xwu, zûn pîlûn xwu, unu zûn ma ra, pîlûn ma ra mîras ber, ma sinê war bivicêr, ma çara dest pê bikir, kerem kir. Bismillahirrahmanirrahim. Şewa şima pîrin xeyr bo înşallah. Şimdi zon çîr bên vîn. Tok wextî qal kenê ez ina duşmişey. Sero, yanî 1800 de, kinarê Roma ra Ibeh ça ma vûn, Ibeh bî, Ibeh nomey jîn, qewmî jîn nomey jîn Ibeh bi. Surgun bî hamey kinarî Balıkesirî ve kinarî Amasya de. Amey bi in kinar, inî Ibehî vûnî hetona 1690 de o tedin memleket ma de bî. Tira pey tabî vînî bî. Qedey tira yew cenêk monena. Vûna ez nomey gede de xwu, şima vûn qij, laj xwu, Evet. Ez nomê jê qayîl, nomê jê Ibih Çayo nome beredi. Tabî geyrena domareyê xwu, derdorê xwu vona, oyna ki yewer in zon nîzonu. Tene a menda, a zî nîzona. Ve nişta nomey ay zonî bide gedê de xwu, bide laj de xwu. Ve ay zon vîn ben. Mi hesibna, yanî dom ser de yo zon qedeya. Yanî hamey in kinar, hamey memleket ma, wexto ki in zon qayl nêbîyo, vîn bîyo şîyo. In semed ser, semedê zonê Zazay ser, Zazay ser iz vin inawa yo tehlike esto. Şima zin yo UNESCO iz inawa yo nayê jîn zî bi. Jîn vanî zonê Zazay iz enka tehlike do, vîn ben. Inu kom şin in zon muhafize k? Yanî çi vazîfe kenu ma, çi vazîfe kenu ma vaj dewleti. Esil vazîfe û pîl dewlet ser. Belê. Çünkü ek dewlet wêr in zon veja, zon vîn nêben. Ama wexto ki dewlet wêr zon nêvejê, hele hele ay zon ma vajî, vaj gerek şima qayl nîkî, kom şima qayl bikî, şima suc kerdo, yasax o. Inuz bi wexto ki dekoyt veynê, in ay zon haway Ibih Ça vîn ben şono. Yanî in semed ser her çî re ver gerek dewlet wêr in zono veja. Ez in hîrî çîya roj re ver ez Belçîka de bî. Ez wêr ez amê. Mi wêr ez perse, mi va wite şima mesela zon sene wayî, nifus şima çond o, ma vajî Belçîka xişn a, wirdêk a. Ena tê mi sax kerd ki Belçîka nifus ca sey Îstanbul çin o. 10 milyon. Ma vajî Îstanbul nizdî 20 milyon o. Ind nifus ca çin o. Hîrî zonon de gedey, qijî mekteb de ders veynenî. Talim terbiye veynenî. Belê. Ve Belçîka zî tîmo nêkuena. Ma vaj vun vatan tu dî şono, nêzon bayraq şona, dewlet şona, çek iz nîbîyo. Pîrî zî tîrey de vêrnenî. Şimdi oyte de in memleketî ma de aslında in 100 serre ver oyra de yo cileke, ma vaj yo pontoleke, yo paçike ma rê nêbeno. Ma vaj yo paçî gedî, o ma girot yo gîn yo camî de dên. Yanî gurew ki tu dî komîkî ma vîn. Yanî nêbeno ma. A cilek ma rê nêbena, zorla heze yo cile delî, paç delî girot, zorla gîn ma rê dên ve ma rê nêbeno. Şimdi in semed ser gerek verî wezîfe dewlet yanî. Wêr zono pîrîn veja, zonî yo zengîne ya. Zon ki dişmen nêken. Zon ki aslında pîyonî. Zonî başey û weşey virezên ar beyntar dikîye de. İşte in semed ser her çî rê ver gerek oyre wer vej. In pey ha ma iz gerek ser bikî. Ma mucadele bidî, ma behs bikî, ma mîyon de gedon de xwu de, qijon de xwu de, keye de xwu de, mehla xwu de, dewa xwu de, ma wêr Zazay, zonî Zazay vejî. Zon dayik de ma wo. Ma wêr jê vejî, ama in ez gerek ma rind bizonî, in rê de zî in gure hal nêben. Yanî çözüm jê en sağlam gerek dewlet wêr in zono vejya ki in zon bixelisî. Nêkna in zon ma û şêrin vîn ben şon. Yew hombaz çond roj ver mana tarixnayn, jê va, jê ine yo mesela vat, va di Zazay doyn piro şûn haş. Va ta kinar ma hamay zî. Mesela ma pî ma Zaza vişir çek nêzin. Kinar ma Kirdasî pa nêzin. Hani Tirkî zaten nêzin. Zaza, Kirdasî nêzin. No kamca kinar o? Çaw, kamcan ra? Şima kamca ra? Pîron, Pîron, dewa ma Bawkon. Yanî tikira kinar domarê ma pîr Zazay. Erê, dor û verê şima heme Zazay. Sê ma pîr Zazay. In semed ser vun şun haş, vun yo hombaz vîn bi. Vun tabi yo roj, di roj, hîr rojî, yo hefte siyasî vun ma jê nîdî. Aslında mêdimik şuy haz muhakkak ine mesela jê ser ameya. Yanî genelde haş kî vîn benî. Vun ma jê çond roje pey dî, yanî durum jê perîşon bi, cilî jê îşte lêmin bî, ma vajî, lew jê şeqey, ningî jê şeqey, fek jê zuwa bîyo, veyşo teyşo mendo. Vun ma va yo sînîya îşte nûn ma tî aw ma û çî bêr berêdî. Vun ma sînî ronay, vun ma winê ki domarê xu geyreno. Ma vat ti çi gerîn, ti çi wazen îşte, ti çond roj ti veyşon, berîyo non tîyaw bur falan. Von jey va le non aw ca vêdi. In yo hefto mi qayl nîkerd. In yo hefto mi Zaza qayl nîkerd. Ay ombazim kurew, vên wa bîra tikî zon xu qayl ki. Wa nefesim veradi. Yanî, şimdi in semed ser zon qîmetlî. Ki derdî xu, kulî xu, ay zon ki, zon ki beyvun. Mesela ez tirkî qayl ken, ez zaf yavaş qayl ken. Çirî ez verî Zaza duşmîş yenî. Adima ma vajê tadenê tirkî se, tirkî ra pey zî de hînî hetuna ki çi ma dest mend. Ama zonî ki marda xo ra bonder bî, ay daha hal jey daha weş o. Belkî daha weş xo îfade ken, çî ken. En semed ser ma gerek wêr zonu xo vejî. Yanî hînî gerek çin ma behs bikî îşte zon ayetê Allahî, hînî in konu in gerek ma vîr yanî. Aslında ma, kek ma in yo vîretî ve yo aqlê selîm reydi. Ma in mesela nane înşallah zon ma ez vîn nêben yanî. Înşallah. Înşallah. Kekî Sabrî, ti ina mesela ser vun se, ma daha verî ina mesela ser qisey kerdib, qal kerdib. La ina mesela muhîm a, ma qayîl hêna fikir tu bikir. Ti ina mesela ra vun se ma, yanî raşta in zun ma ben vîn, nu in ez yo ters. Ma ters se ma xo ser ra berz. Lakin ters nîyo se ma gun verê bigîr. Kerem kir. Evet. Eyvallah. Homa razî bo. Yanî ena mesela birakî zî meselayêke zaf muhîm a. Ma çend rey serê ena mesela qalî bikerê zî hewna zî tay o, qîm nêkeno. Seke mebûsê ma yê delalî va, ena berpirsiyarîya sereke ya ena mesela de dewlet a. Çî rê ma ena mesela kenê paşte dewlete, ma çî rê kenê barê milê dewlete? Çunke ma yew ciwato modern de ciwîyenê. Enka heya belkî 1970 ya zî 1990an de her kes dewe xwu de bî. Her kes dewij bî. Dew de, ma vac enka mesela tamamê ene bajarê Diyarbekirî ma sey yew dewe Pîronî ya zî sey yew dewe Licey ma bifikirî. A wext ma eşkenê vacê ke her kes ganî wayîrê ziwanê xwu vecîyo, her kes ganî keyeyê xwu de bi domananê xwu, bi gedanê xwu, bi tutanê xwu reyde zazakî qalî bikero. O keso ke nuştox o wa zazakî biwano, o keso ke wa binuso, o keso ke wendox o wa zazakî biwano, o keso ke cigerayî xwu wa serê zazakî bicigêrîyo, xebate bikero vesaire vesaire. La ma yew bajaro gird de ciwîyenê û hendîna hejmarê, yanî hendîna hûmarê ma yê dewicî benê tay, hûmarê ma yê bajarî benê zêde. Û ma zazayî zî ma bî bajarî. Kurmancî zî bî bajarî. Ma ez qalê wazena tenê qalê zazakî bikerî. Ma zazayî ma bî bajarî. Ciwatê ke ege bibo bajarî, yanî bajarîbîyayîş de mesulîyetê dewletan û ya zî mesulîyetê sazgehên sîyasîyan henî beno zêde goreyê mesulîyetê kesan, goreyê mesulîyetê şexsan. Yanî çunke ma pere danê ene dewlete. Ma tera vanê vergî, vergî. Ma vergî danê ene dewlete. Ma ene dewlete rê ma xebetênê. Ma keda xwu danê ene dewlete. Ma her goroc quwetê xwu nê kede ma roşenê. Ma ege lazim bo ma leşkerî seba ene dewlete kenê. Ege lazim bo ma şer û pêrodayîş ma seba ene dewlete kenê. Loma dewlete deyndarê ma yê, ma wa. Û ma ene dewlete ra ma çi wazenê? Dewlete ma ra, ma dewlete xwu ra çi wazenê? Ma vanê ke yew ziwanê ma esto, yew zonê ma esto. Ma wazenê no zon her tim, îla nîhaye, heya peynî ene dinya, gere eno ziwan biciwîyo û ma zî seba ke ma hemwelatê to yê û seba ke ma seba to xebetênê, Seba ke ma qeybê to leşkerî kenê, ma qeybê to ma pere danê, ma qeybê to vergî danê, ege çîke lazim bo ti veyndê ma, ma ca de amade yê. Coka gere ti zî, dewlete zî gere verê her çî enê ziwanê ma yew bikero yew ziwanê perwerdî. Ege pergalê perwerdî, yanî sîstemê perwerdî musaît nêbo zî, ganî ma hefte de 6-7 saetî ya zî 10 saetî ma bi enê ziwanê xwu gere ma perwerde bigîrê. Eno yew heqê ma yê hemwelatî yo û ma eşkenê na dewlete ra ene biwazê. Pekî go dewlete ma ra vaco çi? Yanî ma herî rî, ege ma bibê dewletbîyayîye, yanî ege ma bibê dewletlû, go dewlete goş bişano ma. Ama heya eyro ne ma xwu da kişte dewlete, ne zî dewlete goş şa ma. Yanî ewkê ma kurda, bajarîbîyayîşê û modernbîyayîşê ma kurda her tim hemberê dewlete bî. Yanî dijê dewlete bî. Qarşîyê dewlete bî. Verê dewlete de nêbî. Yanî heta eyro dewlete xemê ma nêbî, coka ma zî xemê dewlete nêbî. Dewlete car car teda ro ma kerdêne, car car înkar ro ma kerdêne, car car hameyne piçê ana aluşkanê ma fereknayne, ma ra biney hes kerdêne, biney di hebî sîla aşt antêne binê goşanê ma vesaîr vesaîr. Ama tîya ra pey sîyasetmedarê ma, partîyê ma, heta rêxistinê ma yên ciwakî zî xwu danê nizdê dewlete, xwu danê kiştê dewlete. Eno çîkê zaf muhîm o û eno çîkê zaf, zaf ez eşkena vacî, ewko zî, hayatî yo zî. Eger ziwanê ma, ege ma bibê dewletlî, ma bibê dewletlû, yanî ma xwu bidê kiştê dewlete, ma xwu bidê hetê dewlete, ma xwu bidê perrê dewlete, go ziwanê ma her tim biciwîyo û go ziwanê ma, ma go hem beşkê bi daw bawê xwu dir, hem beşkê dapîr û bapîranê xwu dir, hem zî ma go beşkê domananê xwu, tutanê xwu, qicekanê xwu dir ma go xeberî bidê. Yew mesela esta, ez wazena ê zî biyarî ziwan, coka belkî ene mesela de ez beşkî xwu weş îfade bikerî. Enka seke mamoste Muhammed Hadî to va, yanî ene mesela vinîbîyayîşî ziwanî, goreyê fikrê min biney etîr e, yanî biney mubalaxa o. Yanî ma, tamam, ewkî yewîtîya miletan, yewîtîya neteweyan zî vat ke zazakî binê tehluka de. Eger mudaxale nêro kerdiş, belkî zazakî vindî bibo. Yew îxtarêke anakî kerd. Ama ma zazay zî ma ca de ma şîn pê girot. Yanî ma ca de va ke eywax, eywax, ziwanê ma beno vinî. Yanî çîkew ecêb, mesela ez eşkena vacî, ene Tirkîye de gelo kam tera vanê oran, yanî goreyê oranî, gelo kam en zaf ziwanê xwu xeberî dano, ma vacê go ver û cû tirkî bê, dima ra go zazayî bê, dima ra go kurmancî bê. Yanî çunkî ê ma, ma zazayan de, keyeyê ma de, daw bayanê ma dir, pî û mayanê xwu dir, xwu ra ma zazakî xeberî danê. Beno yew tehlîke bibo ke ma nêşkê domananê xwu dir, tutanê xwu dir, qicekanê xwu dir ma qalî bikerê. No mesela zî ma go bi di hawayî çareser bikerê. Yew, ma go eynat bikerê. Ma go enî mesulîyetî bigîrê serê xwu, ma go vacê gere ma gedayanê xwu dir, tutanê xwu dir, way biranê xwu nê qiceka dir gere ma zazakî qalî bikerê. Eno yew eynat o. Mesela eynatî de şansê ma zaza zêde o. Yanî ez ena mesela de ez xwu rê zaf ewka. Nêkona etî de çîke. Yanî kêfê mi yeno. Çunkî eynatê ma eynatêke meşhur o, eynatê zazayan. Û ya dîn zî gere ma ena mesela bikerê meselaya sîyasî. Çunke dewro modern de, bajaro modern de her çî sîyasî yo. Yanî bilê sîyasî ne mumkun o mîyanê bajarê modernî de tê bigeyro, biqewimo, ne mumkun o çîke onekî. Her çî, her çî sîyasî yo. Coka gere ma zî enê mesela ma biyarê rojevê sîyasetmedaran, Ma biyarê rojevê partîyan. Dewlete ma zî, yanî ez, ena mesela dewlete Tirkîye ra vana dewlete ma. Yanî ez bi meselayê îdeolojîkî nêanêna ziwan ra. Ez bi meselayê polîtîkî anêna ziwan ra. Û ene dewlete ra heqê mi esto ke ez vajî wa ene ziwanî wa bikero ver û cû dersê weçînayîşî, badê cû zû dersê mecbûrî. Û yew çîke bîn de wazena vajî, ez o nêkerî derge. Enka ziwanê ma vindî nêbeno, herê beno tay, xeberdan beno tay, qalîkerdiş beno tay, amenna. Ama ena numûnayê ke mebûsê ma yê delalî va, o numûnayê ke weş bî, ibihî, ziwanê ibihî. Uca problem no yo ke humare hibihan zî bena tay. Yanî humare ibihan zî bena tay. Yanî hendîna ibihî zî dinya de qedênê. Ibihî nê, tenê bi ziwanê îna nê, humare îna zî qedêna. Ê zî nêmanenê. Enka ê ma ena meseleyê zazakî de çikanakî çin ya. Yanî ma zazay, ma ana ma ciwîyenê. Ma tuta anê dinya, humare ma zêde wa, her keye de çar panc gedey domanî estê. Tenê ma nêşkenê bi ziwan qalî bikerê. Yanî ez wazena vacî ke problemê ma zaf problemê ke şenik o. Zaf problemê ke asan o. Înşallah ma go enê problemî ma go ek bikerê. Ma go çareser bikerê, ma go safî bikerê. Humay razî. Pirêz Faruk Dinç, e wazen binês, hanî ina mesela ma zaf qal kên zazakî ser, Seyda Mela Sebrî va, yanî binê her kes, yanî şahsî, dewlet, kum ser çi bikir, çi mekir. Yanî binês, mesela Tirkîye ek va partîya kurdî se yo Hudapar yena, yanî vercû yo DEM. DEM inke ha kuncaya, kunçîya ma inke bîna pê derheq yên PKK qisey kên, qal kên. Labelê Hudapar ra yanî mesela zazakî ser çi xizmetî yê, öz çi yê, çün mesela partî programî zazakî Hudapar öst, yanî ek zon tirkî öst, soranî öst, goranî öst, îngilizce öst, ama zazakî sek mi çin yo. Nîlan? Olay zazakî zî ti binise. Şimdi ez ena vajî. Aslında ma tikê, tu dî vûn warningî kî bidî, arro kî awa tî biduşmîşî. Şimdi eğer ma biduşmîşî, pî ma, bakual ma, ma gedey ma. Yanî şima vûn qij veya tut ma. Ma yo qiyas bikî. Mesela bakualon ma de full zaza bî. Hame pî ma zî nara. Hatuna, inik yaş ma de ma mesela ortalama yaş ma aynî yo. Ey ma zî, yanî gijikî mi spî yo ama ma aynî yaş de. Ma zî nara, pî ma zî zazayî. Şimdi ma zî tikî îdare kenî. Pekî ma vajî qijûn ma acaba zaza zûn? Tikîne tab o verşurî mesela acaba tornî ma. Yanî ma ina ser yo ters de kuen zerê ma. Çünkü ma zazay nîqedîn. Zon zazay qedîn. Belê. Şimdi in çîrî ez vonî, mesela wextî mi de mi hetuna ortaokul tirkî nêzanay. İlkokul de mi çek tirkî nêzanay. Çünkü dewa ma televîzyon de çin bî. Yanî ma hiç televîzyon falan nîdî. Hetuna televîzyon name dewa ma, ma tirkî çek nêzanay ya. Yewer bamên dewa ma tirkî qal bikên, ma vanî nêzon qal biko. Ma yanî henek yok jê kên. Heta hema zî dewa ma cenî, ma vajî yo cenî tirkî qal bike, fekê xo teşer vûnî. Yanî sankî jin rî yo çîyo anormal ma vûn. Awa yo çîyo asan. Şimdi in semed, inka mi hetuna ortaokul mesela tirkî zî nêzanay. Ortaokula pey ez tirkî bondar bîyo, ma tira pey awa dewam ke. Şimdi in sebeb ser inke zî dewo mîyon de zî hîn yewer zaza qal nêken. Yanî dew zî tirkî qayl kenî. Ma jînî ma vaj Zaza ya. Pî Zaza û gede tirkî yo. Yanî çîyo ki ecêb o yanî. Ta şij ma zî esto ama şij û pîl, yanî mekteb de ki ay dersî, talim, terbiye, eger zon Zazakî zî bivajeynî, in zon vîn nîbîn. Heta yo çareserey ma vajî, çözüm jê zî zon çi yo. Çözüm jê zaf rehet o. Mesela enka dersî Zazakî Kurmancî vîjnenî ya. Wa in ders û Zazakî û Kurmancî ma vûn îşte enka ortaokula ki şûn lîse vûn LYS. Wa di soruyon de ki, di soruyon. Wa di soruyon de ki Zazakî Kurmancî zî wa tesîr jê bido îmtîhan ser. Ek tesîr bido îmtîhan herkes Zaza Kurmancî weş bondar ben. Sadece di soruyon. Wa yo soru Zaza bo, wa yo soru Kurmancî bo. Bes o. Yanî zaf zor iz nîyo ha. Ek niyet baş bibisek, belê, dermon jê, çare jê rehet o. Ek niyet baş bibo. In semed ser yanî ez vûn, yanî sınavı, mi vat ez Milli Eğitim Bakanı yanî Talim Terbiye Bakanı ek ez şu jêt ez vûn tira. Yanî yo soru Zaza, yo soru Kurmancî. Ek Erebî zî est wa Erebî zî bibo. Yanî zon toplum çi wazen sek, ma vaj ya da kinarî sika Diyarbekir, Xarpêti, Dersim ki Zaza vûnî ya da Kurmanc vûnî ki şîn ore diz yo, yanî ki ser bixebitî ki şîn derî yo çare veynî. In way. Ma partî ma seken. Yanî ma partî, kom zon ben wa bibo, ma vîn kom sera qebil ken sek, ma awa yo nome berêt. Eyro Zaza sena wa qebil ken. Heq jê çî xwu sena wa veynen, ma awa yo nome berêt. Vizê tuyna amey mi dermenî, îşte vûn tuyna est vûn Zazay Kurdî. Ma in qebil nêken. Ti vûn se? Mi va ti xwu sena qebil ken? Ti xwu Zaza qebil ken sek, ez zor ra niş tu Kurd biki. Yanî Kurmancî, yanî Kurd fehm kere vûn se. Ya da ti xwu Kurd qebil ken sek, ez niş tu zor la vaj ney ti Kurd nî aynî. Ya ti sena xwu veynên sek, ma ez awa, ma partî olarak awa tronîn. Yanî semedî zon Zaza ser kinar mesela, siku ma vûnî Amedî yanî, siku Amedî. Oraya de partîya ma de şu an dersî zonîyo ma partî de awa ders talim terbiye est yanî. Şu an partîya ma de zî esto. Sonra ca tabî kinarî ma vajî Batman de, kinarî Bîngol de, Bîngol de in konî ser xebat esta. Yanî nome de partî de ma de. Ama in rê de zî hetona yew ca ma xwu xelisnên. Ama esil çözüm, mi hewa va, gerek ino zon, zon Zazakî ya da zonî Kurmancî kinarî îmtîhan rê zî yo qîmet jê bibo ki gedey, talebey, qij ma zî ona ra qîmet berêdî. Ek werê o qîmet jê çin bo zî ne may qîmet dene bere, ne pî qîmet den bere, ne laj ne talebe qîmet den bere. In semed ser ez qayîlî ki aslında îmtîhan de Zazayî zî bibo, Kurmancî zî bibo, ay daha yo qîmet îfade keno. Ini yew çî ser. Tabî, yanî zon Zazakî senewa ma jê muhafaza bikî. Daston ma rê de, ti çim de mi gure vaj, hetû yew ca de muhafaza ben. Yanî yew naw çare, koklî yew çare nîyo. Hetûn yew ca ma şîn jê muhafaza kî ama koklî çare zî nîyo. In re pey. Yanî mesela ma vaj wexto ki mi îlkokul de tirkî nêznayn. Ma Zazay bî. Yew Ankara de yew spîker haway to mi ra persa. Va in çi şima vûnî Kurmancî û Zazakî? Va bo ma pîr eynî. Ti doktor benî, îşte ti eczacî benî, ti savcî benî, her çî ti benî. Ti milletvekilî zî benî. Yanî şima çi derdî şima bîyo ki şima vûn mesela ma qayîlî mektebon de talim terbiye de Zazayî zî Kurmancî bibo? Mi jê rê no yo çî va. Mi va mesela ez êgayo mîyon de pîl bîye. Dew êga şima vûn nê? Tarla ra. Mesela ez êdayo min pîl bî. Ma cit kerda, ma xele romito, cow romito, kişn romita, mêcî, nehey. Ma romit, ez êdayo min xişin bî. Mi va ilkokul birinci sınıf de. Yanî mekteb yewin de. Malimê mi ra bivaynî, Faruk Dinç ward pay. Mi ra vaj, tarım çi ben? Ma vaj tirkî. Tarım çi yo? Yani Türkçe tarım nedir? Mi vajê mi ra bivayn tarım çi yo? Mi nişten pit bik. Mi nişten tek qal bidim. Mi nişten cewab bidim. Çünkü nêzon tarım mana jê çi ya. Mi va aynı soru Ankaralı, jê Ankara ra mi ra va, mi jê ra Ankara de. Mi va Ankara ra yew bivayn malim tira, birinci sınıf de. Ankara de xişin bîyo. Jê êga nîdîyo. Cit nîdîya. Gay nîdî. Kişr nîdîya. Xele nîdîyo. Nehey nîdî. Jê ra bivayn tarım çi beno? Jê en azından vanî êga û kî romenî. Çek iz nîzon. Ama zon tarım çi ben. Peki mi va en seme ser tê bidişmişi. Vun ya eğitimde fırsat eşitliği. Fırsat ma wirdinî yew. Yani dest xo vicdan de xo seyni, fırsat ma wirdinî yew. Hetun ortaokul mi tirkî nêzan. Hatta şima rê newa vajî. Belki ez ilk şima ra vun. Hetun ortaokul iz dersim pîr bir bî. Sıfır ma vaj. Matematik mi zonayne. Matematik zî alaqe jê tirkî çi mi diye mi zonayne. Mi mektebî şeş re pey ez tirkî bonder bî. Ombaz mi ke pêr şima ser şeş re pey hoyt, heşt, lîse, yewin, di, hîrê, çar, pêr ez tim mekteb birincisi bî. Dem, yanî en semed ez xwu kibir ra sığınmış Allay ben. Yanî ay mana de nêvon. Demek ki zeka ma de sıkıntı, problem çin bîyo. Ez behs ay ke. Yanî in problem, problem zekay nêbi. Ma nêznan yanî. Yanî in semed ser ma in partî dizî, in ma vunî ki zonî qîmetlî. Enka her kes tirkî zon, o zaman derd ma qede ney. Êr ti Zaza vîn kî sek, aslında ti yo hazîne vîn ken. Ti yo zengîne vîn ken yanî. A vîn ben. Yanî her zon yo zengîne ya. Hatta ki çond zonun bizonî, onda zî yanî tesîr zeka ken. Belê. Mesela tıbben zî ma mekteb de wende zaf diyek nêki, tu zaf zon zonay, tu zaf kitab wendî, ti erey ben Alzheimer hastalığı. Çünkü beynî xwu hera ken yanî. Hatta mektebun genelde ma vajî îmtîhanan de tonînî ki ay ki mekteb ma vajî ewil vejînî, pêro Zazay zî ya da ma vajî Zazay de zonun, sonra zonun zon. Inî zî yew, tu vûnî, îstatîstîk o. Yanî in semed ser zon ma, ma zonu zaf qîmetlî vênên ve gerek zonî aslında se yo hezne ma wêrjîn vej zonî, duşmene nêken. Yewer newa yo çî de kerd zere de ma yo eczacî, ma vûnî dermanxane vûn ama nome jê dermanxane nîyo yanî. Tu vûn dermanfiroş, dermanfiroş iz nîyo. Muhakkak est ma nêzûn. Eczacî ma tîre xebteynî. Ya mi va se ben mesela ma behsî ma vaj wa Kurmancî, Zazakî mektebî. Ney va şima en wa bikî işte vatan bölünüyor. Mi va lek ti dîr ku orî ra sadece aqlî selîm tî bidişmişî. Hemen xwu mefîn vatan bölünme. Tî nayê ser bidişmişî. Yanî aqlî selîm tu dî muhakemeyê xwu tî biki selîm. Vinde sürekli ore tewş ney von awa bibisek, ma işte parçe bên. Mi va şima beynî xwu de yo qod dekerd. Kurmanc, Zaza va hemen şima vin PKK yıldızî vejêna. Hetonek in qod ay beyn do, şima nişt raşt beyn. Yanî vate û raşt iz ma vaj. Qala raşt iz ma vaj, şima ay qod dekerd îte. Ay qod rê şima ma ra önîn, çiray ma nişt yonu raşt. Ver gerek ki her mesela awa ya. Yanî rare ma iz awa beyn. Ma yo qod dekerd ma vaj beyn de xwu ya da aqil de xwu, ma nişt ay bişiknî. Ma nişt ay mîyone vejî. Ma nişt ay qab re vejî. Ma tim were de debelemiş bên. Oysa ki aslında ki gere her çî bişin qab. Hazreti İbrahim Hak Teala vire düşmüşün. Vun ya Rabbi, ti mêrgun weş kên ama sene wa. Ayet kerîme esto, vûn yo miçik îşte, yo boron ber ay kuy ser bikşi, yo ber ay kuy ser bikşi, dima veyndi, wa bîrî, ayet vûn yanî. Yanî gerek ki her çî ser bişîn, qayl bikî. Allah xeyr bik înşallah. Ma zaf derg nîkî. Ma razî, ma razî. Mela Sabrî, tu aw hefte vatib, tu va bawkan mi vatîn, Zazay torn Hezretî Îbrahîmê. Evet. Îla ne torn Nemrûd kum. Wala Seyda, ez nêzana. Ma îna wa şêrê ma Semsûrija ra pers kerê. Ê belkî henî weş bizanê. Adiyamanijî henî go weş bizanê. Ez nêzana. Ama yanî pîrî, kalê min, pîrê min, mi rê her tim qalê pêxembera kerdine, qalê Nemrûdî nêkerdine. Daw bayê kamî îna rê qalê Nemrûdî kerdo, belkî ê nêwîyê Nemrûdî. Ma nîyê, ma bellî yê yanî. Evet. Huma razî, ma va ona, ma qal bikir. Na mesela ma ya diyin, PKK, malum, ma pêrî dewon id bî pîl. PKK mey welat ma, dewin ma, warun ma, deştun ma, ca ca dew ma veşay, ca ca ma arê dewlet û hukmat û PKK d mend. Tun dewicun ma, tun însunun ma bar kerd şî, tun însunun ma min îne qewxî qetil bî. Zaf zulum meydo meyca. Û wera pey, yanî, inî ra ona nêmend. Yo fikir pîs iz û yo ehlaq pîs iz inên vist min miletay ma. Aye ra ge ewro yo îlahîyatçî xocay ma, ma hunc program ma misafir kerd, va ez 5-6 ser verê, 10 ser verê ge-ge şîn welat ma, bajarun ma, hema hema ez çarşûn bajarun vênen, ma yo cinîya serakerde nêdîn. Va inke ma şûn, yanî serqefilnaye çew çin. Yanî miletê ma zaf xerpêya û wera pê genc ma ez xerpêyay. Inke ma sadece dinyayî nîye, ma axiret din ra ez mesul û axiret din iz ha yew delaletîya pîs da. Aye ra PKK inke xwu fes ke û inu eşkera ke, inî ser yo beyanat da, hûn ma tifingû ronûn. Ina mesela ma sinê fehm bikir, ma sinê bûn, ke en vernîd, tabî yin, mana yin, derd yin zûn zazakî, zûn kurmancî nîyeb. Lakin ina yin, ina çîk yew bahane ke, yew mana ke û zaf zulum imê dinya. Êr xwu fes kena, ina mesela ser vûn se kerem kir. Eyvallah. Seydan kerem ke, tu vaje. To ra vûn. Tamam. Tamam. Ver uca dest pê bikerî. Ez o zaf nêkerî derge, çünkü ena mesela ya ma geleke ser qalî kerd. Enka hema newe mebûsê Ezîzî va, va gelo Zazayê Kurd ê ya nê, ya zî Zazayê, tenî Zazayê falan. Eger ez ena mesela de wazena çîke vacî, eger şima wazenê, yanî keso ke wazeno Zazayan rê xirabî bikero, wa vajo ke Zazayê Kurdî nîyê. Çunke eger Zazayê Kurdî nêbê, a wext ma vac ê Kurdê ke Kurmancî, Kurdê Soranî go heqê Zazayan an zî go mesulîyetê Zazakî go nêgirê serê milê xwu. Yanî eger ew ameyoxê, yanî tera van îstîqbal, îstîqbalê Zazakî tenê bibo barê vilê Zazayan, a wext eno bar baro giran o. Barêke zaf giran o. Coka baş o ke Zazayê Kurd ê û ma Zazay, ma şênê, ma eşkenê Kurdê Kurmancan û Kurdê Soranan ya zî Kurdê bînan ma vajê kî eno ziwan zî, yanî Zazakî zî sey Kurmancî ezet o, sey Soranî ezet o, ganî şima wayîrê Zazakî vejî. Coka ez wazen enî biyarî ziwan. Yanî o keso ke fikirêno, ma vac heşê xwu de ya zî zereyê xwu de fikirêno ke Zazayê Kurd nîyê, ganî ê nîyaro ziwan. Yanî ganî qalê ê mesela nêkero. seba selametê Zazayan gere Zazay bibê Kurd. Seba selametê Zazakî gere Zazakî zî bibo yew zarava ya zî yew perçeyê Kurdî. Çunke eger ena meselayê Kurda safî bibo, xelasîya ya zî selametê Zazakî zî û ewkê feydeyê Zazayan zî beno zêde. Ena meselaya, ma vac, tifing berda, tifing de ma vac se vacê, dest de çek veradayîş ya zî tifing veradayîş. Ena mesela go meselaya zaf xêre bo. Çunke ena mesela tenî meselaya terorî orte ra nêdarena we. Ena mesela hendîna dewlete Tirkîye kena dewlete Kurdan zî. Coka Kurdî heya eyro seba ena dewlete bêqîmet bî. Seba ena dewlete tenê yew pirsgirêk bî, yanî yew pers bî, yew mesela bî, yew muşkul bî. Tîya ra pey Kurdî seba ena dewlete benê ezetî, benê biqîmetî. Muşkulê ena dewlete safî kenê, çareser kenê. Heya ewro yew muşkul bî, yew sorun bî, yew problem bî, yew mesela bî seba ena dewlete. Tîya ra pey go meseleyanê dewlete go safî kerê, go muşkulanê dewlete go orte ra wedarê. Li coka go keysê dewlete biyarê. Yanî go feydeyê Kurda go biraso dewlete. Feydeyke seyînîn, mesela ma vac, feydeyke ena dewlete ege biwazo bibo dewleteke girde. Ena dewlete ege biwazo bibo dewleteke bi quwet. Ena dewlete biwazo ge Rojhilato Mîyanîn de, yanî heremê dewr û dorê ma de bibo dewleteke bi tesîr, ganî Kurdan reyde werê bêro. Ganî Kurda ra vaco ke şima zî tewlê ma bibê, şima zî beşdarê ma bibê, şima zî verê ma de bê. Kurdîtî û Komara Dewlete Tirkîye ege bêrê têhet bibê yew, a wext hem dewlete qezanc kena, hem Kurdî qezanc kenê. A wext ma eşkenê dewlete ra tay çîyan taleb bikerê. Yanî enka meseleyê ma serê Zazakî bî, loma ez wazena bi xususî serê yew mînak, yew nimûne serê ê bidî. Enka meseleyê Zazakî zaf meseleyêke giran a. Çunke yanî go eno ziwan go seyîn, ma go enî ziwanî seyîn ma go wayîr vecîyê, enî ziwanî seyîn ma go biciwîyê û eno ziwan seyîn ma go bonderê gedeyanê xo, tutanê xo bikerê. Ena mesela, meseleyêke zaf gird a, pîl a, zaf meseleyêke ewka zî, yanî ana bêbin a zî. Ama ege ena mesela bo meseleyê dewlete, seba dewlete ena mesela tam bena meseleyêke burokratîk û meseleyêke îdare. Bi di hîrê xalanê huqûqî ya zî qanûnî, ya zî seke mebûsê ma va, bi di hîrê persan bikero mîyanê ewka îmtîhanan, ena mesela çareser bena. Heya eyro mîyanterê ma û dewlete de problemê pîlî bî. Problemê terorî bî, problemê ma vac zulmî bî, car car dewlete bêfame bî, car car Kurdî nêşkayne xwu dewlete rê bidê fehmkerdiş vesaire. Ama tîya ra pey hendîna teror orte ra beno vindî. Û çîyo weş bîn zî tenî teror orte ra nêbeno vinî. Dewlete zî wazena xwu bikero girde. Yanî ege ma vacim ke dewlete nêwazo xwu bikero girde, yanî seyîn e vana dewlete girde, mesela dewlete vato ke ez seserra Tirkîye gere ez awan bikerî. Seserra Tirkîye, yanî ene seserra ma ya ge vernîye ma da, seserra ma ya ge bêro, gere ma ene seserre ma bikerê seserra Tirkîye. Tamam. Demek ki dewlete yew hedefo ke giroto vernîye xwu ke bibo girde, bibo pîle, bibo hûte, bibo bi tesîr. Tamam. A wext ene mesela de hendîna Tirkî zî seba ene dewlete terorîst nîyê. Ya zî, yanî Kurdî seba ene dewlete terorîst nîyê. Ya zî Kurdî seba ene dewlete muşkul nîyê, problem nîyê. Ya zî Kurdî seba ene dewlete ewkêkew, ma vac, ciwatêkew bêmana nîyê. Loma hem terorê yanî hem ma vac, yew organîze, sey organîze, sey rêxistinekî, sey rêxistino ke PKK hem go orte ra bidarîyo we, xwu ra fesixkerdiş, yanî orte ra dartîweyîş o. Yanî go orte ra go bidarîyo we û dewlete zî go kurda dir go bi kurdî xeberî bido. Belê. Tenî bi ziwan nê, yanî bi exlaqê kurda go xeberî bido. Tîya ra pey ma heya eyro, ma mîyanê bajarî de ma sey dewica ciwîyayne. Yanî ma amey bajarî, ama ma nêbî bajarî. Çunke exlaqê dew ma nêeşkenê bêrê, bîyarê exlaqê bajarî. Yanî aslında exlaqê bajarî çîke bîn o, exlaqê dew çîke bîn o. Ma exlaqê dewica ma waşt ke bajar de zî tê bigeyro. La exlaqê dew dew de mend. Yanî ma ne exlaqê dew eşkenê bîyarê bajar, ne zî ma exlaqê bajarî eşkenê berê dew. Tîya ra pey gere ma bifikirî, ma go seyîn exlaqî kew bajarî, exlaqî kew ma esrî, heta ez eşkena vacî exlaqî kew modern, ma seyîn ma go înşa bikerê. Vernîyê ma de yew nimûneyke zaf weş esto, çi yo? Exlaqê îslamî, exlaqê dînî, yew nimûneyke zaf rind o. Ma hem zî ene nimûne ra ma bawer zî kenê. Yanî eno bawerîya ma û exlaqê ma ege bibo yew û mîyanê bajarî de ma bieşkê exlaqêke new ma, exlaqêke newe ma înşa bikerê, ma exlaqêke newe ma saz bikerê, înşallah ma go zî tîya ra pey seba ene dewlete ma go bibê bi qîmet, ma go bibê bi ezet. Ez wina fikirêna. Coka ez vana ke vernîyê ma kurda, vernîyê ma zazaya akerde û vernîyê ma, yanî îstîqbalê ma kurda zî înşallah go zaf bi qîmet û bi quwet bo. Ke, Huma razî. Birêz Faruk Dinç. Kerem kir. Yo, yo, çiz yena, çiz, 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 yo veng yena. Erê, mamoste vengê to xerepnayo. To seke, to a pîçîye xo to arde to çike ke, to veng xerepna. Sûcê ma nîyo. Erê, to xerepna. Veng tu hol nîyo, sot tu rind nîyo. Erê. Vengê tu. İşte belê. He? Hol nîyo, hên akir. Qefin hên akir. Mebus. Seyda ti mebusê ma veje, heh. Go hewna wa bêro. Ê seke ê destê xo bi çîke ke, uca o, uca se bî ê bî sûcê ê o, sûcê ma nîyo. Ha, hame. Ma. He, qefna. Erê, go anka bêro. Kerem ke mamoste, teşekkür. Mela Sabri, enke hol, niyet hol, înşallah aqibet iz hol vun, bin pid ra zaf awk şî, la belê pîlun ma uno qalayın bî, vatin dewlet pir diba ser ra mevîr. Yanî ina binê, hanî, xapkerdişa yin ra, yanî dewlet, memleket ma, hukmatu zaf zulum kerd miletay ma, miletay ma zaf. Birêz Faruk Dinç, veng tu ayon, veng ma ayon. Nê wulay, veng tu xerpîya. Veng tu zaf xerpîya. Erê. Aye ra, yanî, inke ma sinê gun paşt biderd, ma sinê gun güvenmiş ib. Inke zaf xap bîya ma, zaf dubare bîyo, zaf îhanet bîya. Yanî zaf, yanî mileta ma zerrê xwu zaf darbice bîya. Inke ina darb wina her ser, her wext daha zaf şona xori. Yanî ina nêweşî zaf pîs dew nêweşî ya. Gun, yanî îlacê yê, şîfayê yê hendey goreyê yê. Aye ra, yanî ayek mesela ewnîyen vercu yew esir ina milet çina kaş kerd, çina dîw, wun ya dewleta bek, ser dewlet, reîs cumhur, hukmat degiş bên ama aqil dewlet, tim aqil dewlet eynî yo, ma gun sinê paşt bid dewlet. Erê, aslında, wazena çîke vajî, heqê helal ke. Çîke ecêb, çîke ecêb, eyro aqlê dewlete bedelîya, wayîrê dewlete eynî yê. Heya eyro aqlê dewlete eynî bî, wayîrê dewlete bedelîyayne. Yanî hukûmat bedelîyayne, hameyne verê kurda, hameyne verê kurmanca, kurmanca ra çîke vatêne, kurmanca ra çîke girotêne, ama aqlê dewlete hep eynî bî. La tîya ra pey aqlê dewlete bedelîya. Wayîrê dewlete eynî yo. Yanî mesela ma vac Serok Bahçelî ya zî Serok Erdogan, nizdê 30 serre wayîrê ene dewlete yê. Nizdê 30 serre. Ama ey bî serre kew, aqlê dewlete bedelîya. Çunke dewlete wazena şêro herêmê Rojhilato Mîyanîn de yew tesîrêke rûno. Gama ke ene dewlete biwazê şêro Rojhilato Mîyanîn, ganî kurda bigiro verê xwin. Eger kurda nêgiro verê xwin, vanê go şêro, go hetê Barzanîye re go qelsî virazîyo. Go seba dewlete go çîke xirab virazîyo. Ma vac hetê Rojavayî de go qelsî virazîyo. Ya zî hetê Îranî ver go qelsî virazîyo. Ya zî tîya go her tim go qelsî virazîyo. Go tîya go kurdî zî bibî gêcî. Enka ez çîke wazena vacî, mamoste. Çîke ecêb o. Ziwan yew çîyo zaf muhîm o, ama ziwan perçeyê şexsîyetî yo. Yanî eger ziwanê xwu ra heta merdim bi di çîyan beno merdim. Yew ziwan, o dîn zî bawerî. Ena bawerîya dîn, îmanî bena, bawerîya çîyê bena. Yanî enka kurdî gere hem ziwanê xwu hem zî bawerîyê xwu rê wayîr vecîyê ke seba ene dewlete nêbî bela. Dewlete zî gere enî kurdan rê yew bawerî û yew ziwan bido ke, ziwanê îna û bawerîyê îna bido ke enî kurdî nêbî belayê serayê dewlete. Çunke dewlete nêwazena tîya ra pey kurdî bibê emelê serayê ay. Dewlete nêwazena tîya ra pey kurdî bibê muşkilê ay. Dewlete wazena ke tîya ra pey kurdî bibê hetkarê ay. Kurdî bibê ardimkerdoxê ay. Kurdî bibê, ew kî tera vanê ya, refîqê ay. Yanî yoldaşê ay. Coka dewlete îhtîyacî bi kurda eyro hîs kerdo. Çunke eger dewlete nêwaştêne ke mîyanê Rojhilatê Mîyanîn de yew tesîrêke gird rûno, a wext ez eşkayne to ra vajî kî, wella go dewlete bêro verê kurmanca, go bêro verê kurda, go îna ra di-hîrê çîya bigîro, go hewna îna bixapêno. A wext ma eşkayne qalê xapênayîşî bikerê. La eyro hendîna aqlê dewlete bedelîya. Enka mesela serokê neteweperweranê tirkan, Rêzdar Dewlet Bahçelî, mesela kêfê mi zaf ê rê yeno, ez zaf ê rê hurmet zî kena. Rêzdar Dewlet Bahçelî eyro tamamê, yanî heya eyro çi mudafa kerdo, teberê ê ra xeberî dano. Heya eyro çi vat, hemberê ê ra xeberî dano. Teberê ê, yanî ziwanêke bîn ê xwu rê nawro. Yanî ziwanê Dewlet Bahçelî sey serrêke ver û cû nîyo. Ziwanê Dewlet Bahçelî sey 20 serre ver û cû zî nîyo. Ziwanê ê bedelîyawo. Loma ez vana ke heya eyro çîyo ke nêbîyo hamewo viraştişî. Çîyo aqlê dewlete bedelîyawo. Wayîrê dewlete hema eynî. Aqlê dewlete bedelîyawo, loma hêvîya mi zaf zêde wo. Yanî şima ino kên, yanî ina dewir dewam Helbet. Zazakî û Kurmancî çîyêd, milli eğitimid, marîfid, pê zon xwu ser eğitim bûn. Ina dewir una dewam bikira, una umut est? Hem hêvîyê mi, umudê mi esto, hem zî zanayîşê mi esto. Ez zana. Yanî go dewlete go enî bikero. Ez hem bawer a, hem hêvîdar a, hem zî ez zana go bikero. Û ma go bivînê, înşallah go Homa emir bido to zî, ma zî. Înşallah tîya ra pey banî go, ma go enî çîya bivînê. Yanî ene eyro ge ma xwu rê kerdo derd û kul, çîyê ge ma xwu rê eyro kerdo muşkil û problem, ma go 10 serrî ver û bacû cû, 10 serrî bacû, ma go eyna rê bihewîyê, ma go bihûyê, ma go qeşmerî bi enê mesela bikerê. Ma go vacî ki yaw 10 serrî ver û cû ma çi eleqayê, ma çi îşê tewşî kerdî? Ya zî ma seba çi îşê tewşan ma xwu merezdarî kerdine, ma xwu kerebnayne, ma go vacî. Mebûso Ezîz hame înşallah. Birêz Faruk Dinç, ti hêna xêr omê. Xêr mîyan de bî. Anarî vengî ma weş yen ki bixeyr. Mela Sebî ra persa, ez şima ra pers. Yanî bajar ma, înson ma, welat ma arê di inî zulmkarun mend. Hem hukmat yew dest ra, yew dest ra PKK û vercok ra ez vatîn. Yanî ew verîn, en vernî, hanî pîl ma, alim ma, Şêx Seîd ra heta êr zaf alqinay, zaf îdom kerd, zaf zulm bi, medresê ma qefilnay, Qur'on ma, dîn ma û a şepqa qanûnî ser ra zulm, zaf zulm di miletê ma. Û ay ra vûn, ina xapeyndayîş miletê ma zaf kaş ke. Ay ra vûn, ma het zaf vûn, vûn. Ya dewlet vûn, pird riba ser ra mevîr. Ma ra vûnî, yanî çî vûn derdî nêbaş. Belê, belê, Pires Faruk Dinç. Allah xêr biçarno. Aslında xelqê ma hem Kurmancî hem Zazay, yanî Kurdî, cîn zaf çîle dî. Yanî hem kinarî dewlet ma vajî wextî cumhurîyet ra hetûn eyro jîn zaf zulm dî. Tabî suc jîn, di heb suc jîn bî. Hem Muslimûn bî, hem zî Kurd bî. În wirdî zî kinarî dewlet, in aqlê ine dewlet de wirdî suc bî. Ve in semed ser jîn zaf zulm dî. Halbukî tira boynî zî aslında Kurdî timî zî vefalî bî yanî. Belê. Hetûna eyro zî kinarî dewlet rê zî vefalî bî. Kum rê dostey kerde zî îxanet nîkerd yanî. Wefa jîn zî bîyo. Ama ê tim ine wa zulm jîn ser varawo, adir jîn ser varawo, jîn huzur zî nîdîyo. Ma vajî wextî cumhurîyet ra jîn zulm dîyo, hetûna eyro îşte semedê şoqî, şima vîn şapqa, ma vîn şoqî. Yanî şoqî ser jîn zulm dîyo. Yo kinarî feqîrey ser jîn zulm dîyo. Zulm Kurd ma zî hetûna eyro zî aslında tim feqîrey rê de ote resay. Jîn zulm dîyo. Jîn zon nêznaw. Jîn zulm dîyo mesela hamey, ez bi xwu in yaş de zaf ma vaj ma wa extêr zî nî. Serê 93 bi. Yanî 1993 de yew biray mi mi re pîlîyêr bi, o 12 sere bi, 12 sere bi yanî, 12. Yo dat mi zî 90 sere bi. Dewa ma de, êgayon ma de, ay wexton kinar dewlet ra wir pîya kişey. Yo 12 sere, biray mi ra pîlîr. Ez ma vaj 11 bî, o zî 12 bi. Awa, ya ney, 11 nîbî. Ez ma vaj 9 bî, o zî şima yew ser. He, ma arê ma de yo di serî bî. Kinar ma de en fazla yew ser, di ser. Ara çin zaten pîr, dizîney. En semedi hîç mi vîr nêşon. Ma şî tabî, biray mi zî, dat mi zî wefat kerbi. Ma şî jîn se îşte panzer rê jîn bomba day piro. Ve wir pîya zî wefat kerbi. Tabî ma ser bi hîç çimon mi ver nêşono. Ay esker ame bi, yaxê pî mi tewişt bi. Vayn vaji ina bomba ma a jîn ardi dîya. Pî mi zî vayn e jîn ardi dîya. Jê vanî jîn têra na binis îmza biki. Jê zî vanî tamam ez awa ken. Nara niştayn esker dest bixelisî. Ya zaten laj jê şîyo, biray jê zî wefat kerd. Hem biray jê wefat kerd, hem laj jê wefat kerd. Yo ki na dêrd jê jêr baso, yo ra kiraj zî esker tira vin gerek têne wa vaj. Allah rahmet bike. Allah razı olsun. Amîn. Bomba ait jîn bî ve jîn van gerek têne wa vajî. In xelq pîr nawa derd tu. Vet dewa ma zî, mesela dewa ma yo, dewa xişna zî, girta zî. Dewa ma tek yo pexe xas çin. İlginç. Dewa ma ra tek yo pexe xalî yo HDP zî oy nîvejîna. DEM Partî ma vaj. Tek yo oy zî nîvejîya yanî. Pîr dîndar yo dewa. Çi bi ki van yanî? Yanî in derd çi bi? In însan nêzanay bira suc jîn çi yanî? Ve in semed ser gerçekten memleket ma de, însan ma zaf kina Cumhuriyet hetun eyro zulm diyo. Hama zî awe. Inka ma vajî Tirko, kinar dî, mîl dî, CHP ser dîn re dîrvistî, jin zulm dî. Kurdun zî, yanî Kurdî zî CHP jînî zî PKK. DEM Partî zî aslında CHP Kurdon a. Yanî ay zî Kurdî CHP jînî ay, jay zî aynî ay zulm jîn zî kerd. Mesela nizdî ma yo dew esta, yo şew şûn camîdun jîn pîrîn kişenî, sadece cenî vedenî. Mîyon di dew di. PKK, şima mesela behs jîn kên. Jîn zî awa zulm kerd. Yanî eger însan oyaxden bere, eger însan qarşî jîn nîvejîyeno, ino aslında pîr ay ma vûn ya sindirme. Ay zulm reydi şûn jîn het. Ma bi qey heskerdiş artık, tê zaman wextik sîyet şi, ay zulm beno hes. Sena wa şima vajî. Mesela pratîk jî esto. Dersim. Dersim katliamî ma vûnî. Kum Dersim qetil kerd? CHP nîkerd. Pekî gedey Dersimijo, ma vajî, tornî Dersimijo çir oya xwu denî CHP? Çir raya xwu denî partîya CHP? Kê ser tî biduşmîşî. Sebeb jê, vûn wextî ki bakwalin jînî ya da pîyon jînî, gedon di xwu ra vaynî ki, lajî mi, boş ma şî teber, vajî ma Mustafa Kemal hes ke. Ma rar di jey serî, o sena vûn ma awa kenî. Ay qijî, ay tutî, ay gedey awa yew eğitim jîn keye de girot. Aslında nîtî gedonê xwu muhafaza ser awa vato. Belê. Ama zaman seyet şiyo. Zaman seyet şiyo, ay gedey pêro inarî bî kinar cem. Inî zî yew polîtîka ya. Mesela inî, tu dî, hanî, behsî siyaseton kenî, Machiavelli vûn ya, Machiavellist vûn tu çi qal vaj, ek fayda ona sak raşt. Belê. Ek yew, ma vajî zîre, mêrdim kiştiş, îftira vistiş, evet, ek fayda onu sek, raşt ay, meşru ay. Înîyon zî vat ek enewa fayda onu sek, önü zî meşru jî în polîtîka reydi, însan ma pêro newa zulm kerd bere. Er Partîya Karkerî Kurdistan vûn PKK zî eyn nîyet, eyn fikir, eyn zîhnîyet jî pêr eyn. Mesela, CHP nîyet jî sena wa, wextî kî ra oynînî, ma vûn tu ser re kî ra oynînî. Yo kibir zerê jîn do. Tu wilek vênenî. Îşte î vûn heze tu dî, tu tî cilî tu ma vaj normal, haway dewijon bile sanki tu pîs yo mêrdimî. Ya zîhnîyet jî newa. Aynen zîhnîyet PKK'yon diz esto. Aynen wa. Têke mesela ma vaj normal, edeblî tu tî nimaj kên bile, tonîn keno wa tu ronîn eze tî vûn yew baskî reydi ma vajî. Yew tesîr reydi eze vûn ti, yanî, kibir reydi tu ronîn, in zîhnîyet jîn eyn û dîya awa hoynîn. Yanî eyn zîhnîyet ra jîn terbî girot, eyn zîhnîyet ra jîn şerbet werdo. Eyn şerbet werdo, fikir jîn zî eyn o. Zaten, inke ma veynenî zî ki, zaten yew zî. Evet. Ma vajî, ey, yanî en zaf, yanî belkî mi zaf dekî ama en zaf heta ey, zorê mi şîyo. Yanî mesela mi zaf dîyo. En zaf zorê mi şîyo in seçimî Cumhurbaşkaney de. Mesela Kurdon sera hoytay kinar, Amed sera vaj. Oy xwu day Kılıçdaroğlu, ez bindete duşmuşe yanî. Yanî in senewa ben. Yanî yew partîya ki çik keyêk ay oy daya bere pîrimî zulum tira dîyo. Belê. Yanî ki fam nêken ya. Rara ki îşte înî ki vûnî însan mühendisi, toplum mühendisi vûnî ya. Ma rara, yanî niş diyek ama ez in konuz gerek vaj. Mesela vûn gedo genco, yanî toplum mühendisi vûn ma senewa bikî wa nîzewjî. Mi ara yew meqale wend, zaf îlgînç bî. Mesela vûn yew genç, yanî hoytîs, heştîs serre, vûn zerey jey de îşte yew gedî rê heskerdiş virazîyeno, fitrat de. O toplum mühendisî duşmîş. Vûn yew cenî, yanî hoytîs, heştîs serre, îşte fitrat ca de gerek yew gedî rê hes bikû diye, çî tira vejin, o zaman ma sera yew çözüm vej. Vûn ma se kî, ma yew kutik bid ca dest. Çok af buyurun. Kutik. Ê vûn kutik ma sera biz dest, Mesela kutik cinsî vêg wenenê, cinsî vêg yanî parça ken her çî. Ma vûn yırtıcı hayvan. Yanî cinsî vêg rew, cinsî canawir rew, toynîn ki kutik yem di jey ra ay çîyo ki den jey vûn se, vûn mama. Yanî mama yew çîyo ti dî, yew gedew ki, yanî muhtac û yewer nişê qeyta, gerek ti mama beredî, ti jê dek verika xwu ti tira hes bikî, ti jê qeyta kî. Yanî mi çil mesela vûn, toplum mühendisi in yo pîr düşmüşî. Aslında in toplum sanawa degiş ki fıtrat iz düşmüşî. Yanî fıtrat to vê kure şo. Fıtrat ki sanawa müdahale ken. Eğer fıtrat 80 sere ero gedî ra hes ken sek, wa nîzo jî dê ma kutik bid jê dest. Yanî ez zaf derg nêk. Yanî in semed ser, in jî zî toplum ser, fıtrat ma ser, inu ki yanî tim eyn nîyo. Ez yew fiqra vaj ez awa biqen. Şimdi vun zaman de, vun yew mêrdim bi wextê şepqa qanûnî de. Tabi, ay wextê şepqa serwest bi, serwet bi, herkes niştayn biyo. Vun yew mêrdek zî esto şon Fransa ra, in şepqayê onu, şoqîya, roşen. Tabi vun şoqîya onu yew ca de ina darî, dêgî, ma vun dilbîrî, qawa qaxacî. Îşte ay dilbîrî, dêg vun ez şo tiyo binê yew dilbîr de, roşi tê nefesê xwu vera de. Vun binê yew dilbîr de roşeno, ona wa serê xwu deno dilbîr xwu de şo. Vun xwu de şono, ma vun xwu de şono, hoyne kueno, kişte kueno, şima vun ama ma wextik roniştiş bi xwu de şono. Kişte bi ku ayrî yo. Îşte, vun xwu de şono. Tabi vun ti seyahat şon, çimonê xwu aken, ilk çî, ilk îş jê vun hele vên ay şoqî mi mehet nî, mehet nî. Ena ken ki tek şoqî jê het çin a. Pîr şî. Vun eywax vun serwet şi. Kinar raşt, kinar çep ra, ser cor ra oynîyeno. Ena ken ki şoqî yo, her yew meymini, yew şoqî xwu ser daya, şiya dar se. Vun ez se kenî? Ez nişorine dar se. O şoqî pîr anîk jîn ser serwestî şoqî ya. Şoqî çin be se kenî? Vun ez sek sek vun wulay meyminî, vun teqlîd ra hes kenî. Hê teqlîd kenî. Yew şoqî jê ser menda. Şoqîya xwu gêno vir keno. Senêk şoqîya xwu vir keno, ay ki dar ser ay meyminî zî şoqîya xwu pêro îz vir kenî. O îz şon şoqîyo pîrîn pîsîya keno vun elhamdulillah mi serwest xelisna. Neyse şon gedonê xwu ez dêyek nêke. Gedonê xwu ti tornonê xwu ra von vun hal hewal no yo mesele mi sêd amey. Mi newa ke mi şoqî xwu xelisnay. Şima Zazan fehm kên nîle? Belê, belê. Tabii, tabii, kerem ke. Tabii, tabii. Vun îşte tornê xwu rê vun derken roj sêd şun tornê jê zî înkar keno. Uy şoqîyo roşen. Neyse uy şun binê yo dar de awa xwu de şono. Şoqîyono xwu het roneno, çond deqê sêd şuno, xwu aqlêno. Îlk vun vêna la şoqî meyt meyt nî. Ena ken ki tek şoqî çin a. Kina reş çep ser cor oynêno, ena ken ki şoqî, her yew meymin yew şoqî xwu sê la, eynî awa jî dar sê. Destonê xwu akeno vun bak welî mi. Vun Allah rehma xwu to biko. Allah selametê bid to. Vun to ay tecrubeyê xwu êr mi ra nêvayn sek, in serwet mi êr pîr şînî. Xeyr to ra vun ez in serwet xwu xelisnen. Neyse, uy şoqîya xwu gên vun ez awa jey bike, way bakwal de xwu. Şoqî gên vir ken. Tabi şoqî senêk vir keno, a dar ser yew meymini vazdene, yene, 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 a şoqî zî gêna şuna dar ser. A meymini tadêne jey ser, jey ra vuna ki, vuna bakwal tu tuyr vala, bakwalûn ma ma rê nêva. Yanî ena mesela mi çîr ser vat. Bakwalûn ma Şêx Seîdûn, Bediüzzamanûn, jin yo mucadele da. Ama ma bizon ki duşmenî ma iz bakwal jin jin zî vato. Elbette. Gerek ma yewne rar veynî. Ma rar behs, qest kenî ki teknîko ma toyna bizonî. Yanî in semed ser ma hema rar verîn, oyre re yo ders, yo îbret ve yona ataq nîksek, bakwalin jînî jîn ra vato. Yanî ay tecrube jîn zî esto. Semed in konî ser zî yanî êr ma vûnî, hema ma vaj ma hema cumhuriyet, ma cumhuriyet re boynî gerek ma 2200 re, ma vajî. Ma 2200 re veyn ma sekên. Ma ay bidişmişî ki ma bişîn veynî pro bigî. Nîkra ma nişt veynî pro bigî. Ma wêrî re tîyen hetuna ma vajî şoqî bonder ben, î yone teknîk bonder ben. Yone çî bonder ben. In semed ser zaf gure vazîfe kuen ma zî yanî. Eyvallah. Tabii. Mamosta, ege destûrê to esto, ez wazena zey yew mesela vajî, dima ra ma panê. Ez goştaren. Tamam. Zaf weş, mi rî zî rind o. Ma reyna Zaza qayl nîkerde. Tabii. Nefes ma berredêne. Wella ê mi zî. Ê mi zî. Enka dewê ke de ena mesela mi rê dayê mi ra vatbî, mayê mi ra vatbî. Dewê ke de yew cîneke extîyare esta, cîneke jinebî ma tera vanê. Yanî mêrdayê merdo, jinebî. Evet. Esta, la nimaj nêkena. Erê, la nimaj nêkena. Malayê dew yeno vano, cînî, xanim, xwu rê nimaj bike. Ena dinya de merg esto. Ege ti şêrî a dinya bîne, ti ko xwu rê emelanê xwu nê weşa, ti ko emelanê saliha berê. Nê, cîneke vana, wela mala qusûr manê, mi rê nimajkerdiş zaf zehmet yeno. Ez nêşkena nimaj bikerî. Evet. Mala keno nêkeno, cîneke goş nêşana ci. Dima ra mala vano, tamam, vanê ege ti 40 rocî, ti roc panc rey nimajê xwu bikerê, panc wextî ti nimajê xwu bikerê, ez o badê 40 rocî ez o to rê yew manga bidî to. Yew, kurmancî vanê çile. Ez o yew manga bidî to. Ma zî manga. Şima zî manga. Yanî zereyê dew de yew manga serwetêke pîl o. Cîneke vana tamam. Vana ez o 40 rocî panc wextî nimajê xwu bikerî, ez o bêrî verê berîyayê to, mangaya xwu bigîrî. Mala vano tamam. 40 rocî derbas beno, cîneke yena taq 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 dana berîya ro. Mala berîya keno a, vano xanim çi yo? Vana mi 40 rocî mi nimajê xwu kerd. Mi sozê xwu ard ca, na rey dore to wa. Mi rê manga bîya. Mala vano, cînî, ez to rê manga ça ra biyarî? Ez heke mala û feqîr a, la qey dewarê mi estê, la qey xeywanê mi estê, la qey mangayê mi estê. Min va, ege ti xwu rê 40 rocî ti nimaj bikerê, go Homa zî go to rê go rehetî bido. Go Homa zî go to rê go nimaj bikero rehet, go bimûsê, go, yanî go to rê zî go asan, go to rê go rehet. Neyse, cîneke feqîre fam kena ke go mala go manga nêdo ci. Manga çin. A geyrena, erê, a geyrena, desteveng a geyrena şina keye. Yew lacê ena cîneke esto, sûte o. Evet. Cîneke de qeşmerî keno. Vano, dayê, dayê, to dî mala to xapêna. To bîle sebe to 40 rocî to nimaj kerd. Malay to xapêna, nêda to, manga nêda to. Cîneke hetê xwu şana lacê xwu ver, vano, lacêm, lacêm, ez dayê to wa. Mi gava nimaj kerdêne, mi desmaj nêgirotine. Gava mi desmaj girotine, mi nimaj nêkerdine. Esas min malay xapê. Heya eyro, gava dewlete nimaj kerdêne, desmajê xwu nêgirotine. Gava desmaj girotine, nimajê xwu nêgirotine. Evet. Tiya ra pey dewlete hem desmajê xwu giroto, hem zî şina nimajê xwu kena. Evet. Îtîbarê min hem bi desmajê dewlete esto, hem zî bi nimajê dewlete esto. Dewlete hendîna hamîya rayîr, ma zî ma desmajê xwu bigîrê, ma verê xwu bişanê Homa. Homa pîl o. Qayd Allah rê vun, zaten mala vun, qayd Allah rê ja nimaj bike, nêamê nîdayın berdi mi ro. Erê. Ay. Amîn. Evet. Demek ki vun ame dam berdi. Qayd Allah rê nimaj nîkerdêne. Allah xeyr biçarne. Amîn. Amîn. Wext ma vîrin, ek şima wazên se ma hîn hêdî hêdî biqefîn. Eyvallah. Qala peyên şima vun se, ma goşdarî bikir. Pirêz Faruk Dinç. Allah razî. Wulay ez zaf memnun bîya, zaf keyf weş bî. Inu çond rojî ma wite de zaten ma şûr dew mi, ma nîne tîne Zaza qayl kên, ema xeyr de şima ra ma êr zono qayl ke. Kek Sebrî zî ez zaf memnun bî. Zaf weş program, înşallah Allah soybne cayan de zî ma bêr tîyet nasîb biko. Xeyr weşî bo, şewa şima weş bo înşallah. Allah razî. Ma razî. Ma yo qalun ma yê, hanî Tirkî vun atasözü. Qal Zazakî atasözü, yanî qal pîlun ma yê, pêr mun tecrübeya vîcê, aye ra manayê zaf derin a. Wina hêş to dest a se ma yo qalun ra pîl bigêr, o ca de ma to ser biqefîn. Atasözü se, yo, ma vajî yo atasözü. Evet, belê. Ey, ez gerek ti bidişmişî, ben en weş. De, ti bidişmiş, evet. Seyda wa qalun xwu nê peyenu vac, belê Seyda. Eyro. Homa şima razî bo. Ez zaf keyfweş bîya. Yew bernameyke zaf weş bî, zaf rind bî. Ma hem qalê ziwanî ke, hem qalê dewlete ke, hem zî qalê dîn îmanî ke. Ez mebûsê xwu nê ezîzî ra zaf zaf sipasdar a. Homay razî bo. Înşallah rojo bîn ma go hewna hem yew sey online hem zî sey rû be rû ma go bêrê têhete, ma go yew hem ma go bernameyê tirkî hem bernameyê zazakî hem bernameyê kurmancî ma go bikerê. Ez zaf kêfweş bîya. Yew vatişê dayê min hame mi vîrî, vatê ne to pîyanz we ne fek veyşa. Ne pîyanz we ne fek veyşa. Herê emrê mi zaf zêde nîyo. Ê min hem mi zaf pîyanz werdo hem zî fekê mi zaf veyşa wo. Loma ez hedre wa. Ez amade wa. Eger dewlete zî amade ya, tamam o. Allah razî bo. Amîn. Kerem kir. Ek, eyvallah. Vallahi aslında zaf îş mi ki tu direkt vatik va pîr şî. Belê. Ama ma zaf, yanî arê xwu de ma behs kin. Zaf tirkî zî est. Mesela ayak tu va fekvetiş zî çî ser vun. Îşte çi vun, çir qulwala onen, çir vêne şeytun den, çir qulwala onen. Aye vun mesela. Aye manay zî yen herhalde. Yanî komedek çîmîyo. Ondan sonra ma vunî mesela ene tirkî zî esta. Her de ko çomir wê repêtîr yew çim bi. Ma zaf falan îşke. Şima vunî her de ko çomir wê repêtîr yew çim bi. Tabii. Yanî her ko çol pêr tuwar vun. Şima tî sadeleştirmiş ke Kiner Bingöl. Tabii. Evet. Înşallah ma nara program bibin. Yo bername zazakî, hun ona mîkrofon kên derg Bingöl, het Bingöl Çapakçura, vun yo zazakî yo qalay pîlo yo atasözü vaj vun. Lacak vun vun. Her tim hür. Her tim hür. En regrî mi fıkra zaf de, înşallah sewne program de. Înşallah. Vun yo, yanî na qal weş a, zaf weş mi na şona vun. Çi nekes werd her kes. Çi nekes? Çi nekes werd her kes. Bu tirkî tu este, mal zengino, çeney feqîro batılın. Zengin, he, he, zengin. Nê wen, feqîr wen, her kes wen. Tabii, tabii. Pres Faruk Dinç, Huma tu ra razî b. Allah şima pîrine razî b. Nasab Huma razî b. Şewa şima xêr ba. Eyvallah. Allah razî b. Huma, Huma razî b. Allah razî b. Înşallah ma yewna bername hûn cên pî het, ma hûn zazakî ser xeber dun, qisê ken, qal ken. Înşallah. Huma razî b. Eyvallah. Allah razî b. Eyvallah. Allah'a emanet. Sağ ol. Emanet olun. Allah razî b. Gelê temaşekerdoxê ma, di misafirûn, di mêmanûn xwu ra ma di meselo ser, di dehkiro ser ma zaf qal kerd. Hêna ma mêmanûn xwu ra, misafirûn xwu ra zaf zaf teşekur ken. Humay ti ra razî b. Reştas weş yo bername ime werte. Ime ma ina beyn bernawî ra ime şima ver. Ders ma, ma vûn zûn ma zazakî, pîlûn ma ra mar mîras mend, mar heta yin ard resno ma, ma z hem xwu vîra mekir û hem îz ma qayîl awk ma xwu vîra kerd, hîne biyar xwu vîr û ma lîrûn xwu, qicûn xwu wender kir, min kê xwu d, min umbazûn xwu d, min bajarûn xwu d, ma zûn xwu ser xebet bid, qisê bikir, qal bikir, ma war zûn xwu bivicêr û zûn xwu xwu vîrkerdiş, qarşî xwu vîrkerdiş, ma gun paşt bi wê bîno. Çunkî pê yew tenîya nêbin. Zû gun yew milet, yew şar pêr war vicêrik aw zûn vîn mib. Ina yew qisa, ma ina biyar xwu vîr û ina ra ma înşallah bernameyê xwu qefilnên. Malum, inkê ha Xezze d soykırım virazîn, tertele virazîn, Muslumun birayûn ma şew roj bombu varnûn ser, heta inkê 60,000 ra zaf însu, zafîn cinî ve û lîr qetil kerd. Labelê Îsraîl oğulları ey ra nîyê, sinêk Quranî Kerîmî di vaca, roj ra verî ra pêr xebatê yin qarşî însonon bîya. Aye ra zaf zaf ray Allahu Teala bela musîbet daw bide, dinya zaf zaf cay gêray. La ma ke onîn, hend bela musîbet Allay daw bide, kerd parçe parçe, her parçeyîn şû yew cay dinya. Wa ra pê imê yew ca bo inke yew teror dewletîya ma vûn, yew dewlet arda meydo, arda ca û inke a ine zulm varnena ser ay musluman birayîn ma ser û ma hîç nişên yew çik bikir. Pekî ino quwet ça ra yon, sinê yên pîyeser, en zaf îşte ino zon ser. Xura yin ra vûn şima hend bî pîra bî vila, şima bî felqe felqe, şima bî parçe parçe, şima sinê imê yew ca, şima sinê imê yew ca hêne şima yew dewlet ard meydo. Vûn ma zon xwu xwu vîra nêke û ma zon xwu lêrûn xwu bender ke, ma şî kunca, ma pê zon xwu na imê yew ca. Aye ra meselay zon, ziwan, meselay zon dayik, meselay zon zaf qîmetlî, zaf muhîm a. Aye ra ma vûn ma zon, ziwan xwu xwu vîra mekir. Çunkî yanî zo sadece pê qalkerdiş ser nîyo. Zo aynı zamanda yo ma ca çiqas umir ma vêrt, aw min umir çina bîyo se ma pê în zona bender bî. Yanî ma çi kerd, çi nêkerd, pîyer kar gurey ma, ma çina dîyo, ma çina nêdîyo, pîyer pê zon ma ra ha hêş ma do, ha qelb ma do, ha zerrê ma do. Aye ra ma gun zon xwu xwu vîra mekir, awk iz ma kerd xwu vîr, pê qalkerdiş ra ma gun biyar xwu vîr. Û yew asir ra zaf, şima ra malum, zon ma pê zorakîya nêda ma qalkerdiş. Ma zon xwu nişe qal bikir, ma nişe bonderî, ma nişe binîs. Aye ra ca ca zon ma, ma nişên wurê bîno fehm bikir. Inor zon ma, ma nişe binîs, kitabî yew kişta yê çin a, yew kitab ma çinê bi heta îşte 15 ser, 20 ser. Ine nizdîyê 15, 20 ser newe newe zon ma ha nîsyon, zon ser nişeyîş ra hêne ma îşên qal bikir. Aye ra ma va ma inîs hêne biyar xwu vîr, ma hem zon xwu qal bikir, hem mun kê xwu, hem mun bajar xwu. Û çaz yew firset ko ma dest, înşallah ma zon xwu ser, zazakî ser qal bikir. Şewa şima xeyr ba, Huma şima ra razî bi, xatir şima.